السلام عليكم. معكم محمد هراك. اليوم ان شاء الله راح نشوفوا la notion تاع redéfinition d'une méthode. avec une classe dérivée peut surdéfinir une méthode d'une classe de base direct ou indirect. شفنا من قبل شويه la surdéfinition. اللي ما شافهاش يرجع برك لي فيديو. كاينه اون فيديو دو فيديو نهضر فيهم على la surdéfinition d'une méthode واش معناها une surdéfinition. دونك la surdéfinition قلنا فيها باللي دي ميثود عندهم لو ميم نون بصح نقدروا الكومبيلاتور يقدر يفرق بيناتهم باللو تيب سوا لو تيب ولا لو نومبر دي زارغيومون. ليسونسيال عاود نرجعوا هنا. قالك la nouvelle méthode ne sera utilisable que par la classe dérivée ou ses descendantes, ces classes dérivées, mais pas par ses ascendantes. Donc supposons on a une classe dérivée maintenant. Donc qui نديرو une surdéfinition تاع une méthode اللي كاينه في la classe de base. Donc هذيك la méthode راح تكون utilisable juste par la classe dérivée elle-même ولا les classes اللي تحت la classe dérivée هذيك. Mais ما تقدرش par la classe de base utiliser هذيك la méthode. Donc une classe dérivée peut aussi redéfinir une méthode. C'est-à-dire la définition par redéfinition, c'est modifier le corps des instructions d'une méthode sans modifier sa signature ni son type de retour. Dans ce cas, la nouvelle méthode se substitue à la méthode de la classe de base. Donc, la redéfinition d'une méthode modifie le corps de la méthode, bien ne modifie ni la signature ni le type de retour. C'est pas le même cas sur définition. Sur définition, il y a une différence في la signature ou des fois le type de retour. Le type de retour اصلا قلنا ما يهمش la surdéfinition. Donc في le cas هذا la nouvelle méthode se substitue à la méthode de la classe de base. Donc il y a une redéfinition. راه هذيك la méthode اللي درنا لها اللي redéfininaها la nouvelle méthode هي اللي راح تعوض la méthode de la classe de base. Donc غنشوفوا un exemple هنايا. exemple des classes point et point call اللي درناهم ديجا. عندنا la classe point فيها الاخر عندنا la méthode affichée تافيشينا لي كوردوني اكس واي. وعندنا في la classe point call اللي هي une classe dérivée تاع la classe point. donc قال لك ici aucune méthode ne se nomme affichée. donc l'exemple تاعنا درنا deux objets واحد de type point وواحد de type point call. donc كي نديرو p point affiché راه يافيشي لي كوردوني de l'objet p باينه parce que c'est un objet de type point. donc نروحوا la classe point نشوفوا la méthode affichée كاينه هاد la méthode. donc نوتيليزيو هذه اللي راح تافيشينا لي كوردوني. كي نديرو pc point affiché قال لك affiche les coordonnées de l'objet pc n'affiche pas la couleur. bien sûr parce que هنايا ما كانش la méthode affichée اللي تافيشينا la couleur. donc هنا كي رانا درنا héritage bien sûr شغل ثاني رانا شغل هذه la méthode affichée راه كاينه ثاني في la classe point call. donc رانا نعيطوا لها هذه راح تافيشينا seulement les coordonnées x و y. dans la classe point call il y avait la méthode afficher tout qui permettait d'afficher la couleur en plus des coordonnées. هذه شفناها في les vidéos اللي فاتوا. درنا une méthode afficher tout اللي تخلينا نافيشيو pas seulement les coordonnées mais تخلينا ثاني نافيشيو la couleur du point. donc puisque les méthodes afficher tout font le même travail, afficher les valeurs des attributs de l'objet, il serait logique de leur donner le même nom. donc هنا باش نابليكيو la notion تاع définition ندير لهم le même nom. donc نديرو une seule méthode نسميوها afficher. قالك cela s'appelle redéfinition des méthodes. une méthode de la classe dérivée peut avoir la même signature et le même type de retour qu'une méthode de la classe de base avec un corps différent. donc هذه هي la définition تاع une redéfinition des méthodes. je fais عليها. قالك une méthode de la classe dérivée peut avoir la même signature et le même type de retour qu'une méthode de la classe de base avec un corps différent. donc des méthodes وحده تكون في la classe de base وحده في la classe dérivée. les في la classe dérivée يكون عندهم le même nom, la même signature, le même type de retour كيف بصح différent في الكور. هذه هي la définition plus simple. donc la différence تكون داخل في الكور mais ما كانش une différence في la signature ولا le type de retour. donc نروحوا l'exemple نشوفوا un exemple. bien sûr مع la même classe اللي هي classe point call. donc هنا واش درنا la méthode affichée. donc la méthode affichée قلنا كاينه ديجا في la classe point راح نديروها في la classe point call. donc واش هو لو كور تاع la méthode affichée نعيطوا la méthode affichée اللي هي كاينه في la classe point ومن بعد نافيشيو la couleur تاعنا. donc هنا donc نفهمكم. قالك l'appel de la méthode affichée va provoquer un appel récursif à la méthode affichée de la classe point call. donc نعيطوا la méthode affichée هذه تاع la classe point call هذه في الكور تاعها كاين la méthode affichée تاع la classe point la classe de base. c'est pas la méthode تاع la classe point call. donc la méthode de la classe point affichée تاع la classe point call راح دير un appel récursif à la méthode affichée de la classe point
pardon. Bien sûr. Avec l'appel de la méthode affichée va provoquer un appel récursif à la méthode affichée de la classe .call. Non, non, c'est pas la classe .call, mais non, à la classe point. Pour préciser qu'on souhaite appeler la méthode affichée de la classe point, on utilise le mot-clé super. Ah, pardon. Oui, c'est un غلط. Bon, on a qu'un affiché, donc c'est un appel récursif. Parce que راح نعيطوا la méthode راح نبقاو نعيطوا la méthode affichée تاع la classe .call. Pardon, هنا يعني غلط. C'est pas la méthode affichée تاع la classe .call mais تاع la classe point mais تاع la classe .call elle-même. Donc هنا ماشي c'est pas juste, donc لازمنا نبريسيزيو بلي رانا حابين نعيطوا la méthode affichée تاع la classe point. Donc هنا راح نutiliser le mot clé super. Donc هنايا donc نشوف l'exemple normalement. Attends, la méthode affichée, on a le super point affiché. Donc, on a un appel récursif de la méthode affichée à la classe .code, mais on a affiché à la classe point. Donc, la méthode affichée à la classe point est affichée à x, y, les coordonnées. Donc, au plus, on affiche la couleur. Donc, la nouvelle méthode affichée, la redéfinition, la classe point qui a affiché le même type de retour, les void, ou la même signature, mais la signature, mais qu'est-ce des arguments, donc juste وراح تافيشي بتصح لي كور سي با لو ميم. دونك الاخر انا افيشي في اكس كات. الوغ هنا نعيطوا لا ميثود افيشي تاع لا كلاس بون لا كلاس دو باس تاعنا. دونك نوتيليزي لو مو كلي سوبر بون افيشي ابري نافيشيو لا كولور. دونك هنا راح نشوفوا في ليكزارسيس هذا راه تفهموا. دونك راه كي لا سوليسيون قدامكم مي بون. دونك عندنا قال لك سوا اون ميثود اف ديفيني دون ا اي ريديفيني دون لي كلاس سي و دي. دونك عندنا اون ميثود سميناها ميثود اف راهي كي هنا ديفيني في لا كلاس ا ودرنا لها اون ريديفينيسيون هنا سي في لا كلاس سي و ريديفينيسيون هنا في لا كلاس دي. ريديفينيسيون قلنا شنو نخليو لو ميم تيب دو روتور ولا ميم سيناتور نبدلو لو كوربر. دونك كنا نعيطو لا ميثود اف دون ا كوندوي لابيل دو اف دو كوا. هنا قلنا باينه حنا نعيطو لا ميثود اف دو ا. دونك كنا نعيطو البي. البي راه كي ايريتي من هذه. دونك ديريف دو لا كلاس ا. دونك لا ميثود لا سول ميثود اف اللي كاينه هي لا تاع ا. دونك راح نعيطو تاع ا سي لوجيك. دونك كنا نعيطو الاف دون سي. دونك راهي كاينه في سي. دونك راهي ريديفيني. واش قلنا كي ريديفينيو اون ميثود هذه اللي ريديفينيناها السبستيتيو لا ميثود دو لا كلاس دو باز. دونك كاين اف هنا وكاين اف راهي ريديفيني هنا بصح كي نعيطو الاف دون سي راح نعيطو الاف دو سي ماشي تاع ا باسكو راح تسبستيتيوها. دونك سي نعيطو الاخر. دي واش نعيطو؟ دي نعيطو ثاني لا ميم شوز. نعيطو سيل دو دي. او ولاش راح نعيطو؟ دونك عندنا او ديريف دو بي بي ديريف دو ا. دونك هنا راح نعيطو لا ميثود اف تاع ا. دونك سي توجور تحوس على سواء تشوف في لا كلاس تاعك المام. دونك كيما هنا سي راكي كاينه لا ميثود هذيك اللي ريديفيني. دونك تعيط لها المام. سي ما كانش تطلع في لا هيرارشي باردون حتى تلقى لا كلاس اللي فيها لا ميثود هذيك اللي راك تحوس عليها. دونك في راهي شغل راه ديريف دو سا. دونك راح نعيطو لهادي اف اللي راه ديفينيناها في ا باسكو راه كي ايريتي منهم. اف راح نعيطو ل سي. دونك نورمالمون هاد اكزومبل سي سامبل جوست. اذا ما فهمتوش بيان سور قولوا لي باك نعاود نكسبليكيو لكم يعني. دونك راح نشوفو لا سور ديفينيسيون اللي غيطاش. قال لك اون كلاس بو سور ديفينير اون ميثود دون كلاس دو باز. قال لك ليكزومبل عندنا اكزومبل. عندنا لا كلاس ا فيها لا ميثود اف فويد فيها ان ارغيومون ان سول ارغيومون اللي هو انوتي ان. دونك لا كلاس بي قلنا ديريف دو الاخر. هنا عندنا public void f float x. هنا سي اون سور ديفينيسيون. علاش قلنا باسكو في لا ماشي اون ديفينيسيون. لا ديفينيسيون قلنا ما كانش ما كانش اون ديفيرونس ني في السيناتور ني في لو تيب دو روتور. هنا كاين ديفيرونس في لا سيناتور الوغ كو لا سور ديفينيسيون نوديفيو الاخر تاعنا. دونك هنا سي كوم سي لا كلاس بي فيها دو ميثود اف. وحده فيها ان ارغيومون انتيي ولا فيها ان فلوت. دونك عندنا درنا ان اوبجي دو تيب ا وان اوبجي دو تيب بي وعندنا ان انتي ان فلوت اكس. دونك نديرو ا بوان اف ان. دونك سي ان اوبجي دو تيب ا. دونك لا سول ميثود بوسيبل هي هذه. ما كانش اون اوتر ميثود اف. دونك
وعندنا ان سيت ان اونتي دونك غنعيطوا لهادي دونك كنديروا a.f(x) دونك x سيت ان فلوت الوغ كو سولمون لا ميثود هادي كي تقبل اللي تقبل ان اونتي دونك ما نقدروش نديرو كونفيرسيون تاع فلوت فيغ ان اونتي دونك راح تجينا اون ايرور على كومبيلاسيون دونك هادي شفناها من قبل plusieurs fois دونك نروحوا هنا b.fn هنايا لواش راح نعيطوا لابيل دو f دو a علاش هنا في لا كلاس بي تاعنا هنا رانا نديرو اون سور ديفينيسيون مي افيك فلوت دونك بصح شغل لا ميثود الافضل هي اللي فيها اونتي دونك هذه راهي اون ميثود اكسبتابل هذه شفناها من قبل في لا فيديو تاع سور ديفينيسيون انا فهمت هذه علاش عيطنا لابيل تاع اف دو ا عاود رجع برك لا فيديو تاع سور ديفينيسيون تفهم دونك ديما قلنا يخير لا ميثود لا ميور ميثود دونك اف انت هي اللي هي اف دو ا هي لا ميور باسكو راح توالم ديريكتومون عندنا اونتي افيك اونتي دونك نعيطوا لا ميثود اف دو ا pour le float bien sûr هذه اللي راهي qui convient هذه ماهيش acceptable n'importe donc c'est la seule méthode acceptable donc نعيطوا l'appel de نديروا appel de f de b donc عندنا l'utilisation simultanée de surdéfinition et redéfinition donc هنايا راح نشوفوا l'exemple اللي نوتيليزيو simultanément en même temps la surdéfinition ou la redéfinition donc عندنا pardon عندنا la classe A فيها deux méthodes هما int deux méthodes f واحدة فيها عندها un argument entier وهنا عندها float donc هذه c'est une surdéfinition de f في la classe A وعندنا la classe B تاني درنا فيها une surdéfinition تاع f فيها surdéfinition en même temps كاينة تاني la redéfinition تاع f هادية donc هنا عندنا avoid f entier هنا تاني redéfinition mais هادي ما كانش une redéfinition donc كاينة une redéfinition pour la méthode هادي وكاينة une surdéfinition ici في la classe A وكاينة une surdéfinition في la classe B donc une surdéfinition en général هادي هي donc on a deux objets bien sûr de type A ou de type B, un entier, un float et un double. Donc on dit A.fn. Donc on la méthode f int de A parce que c'est la seule méthode acceptable. Bon, mais c'est pas la seule méthode acceptable, pardon. Les acceptables, mais c'est la meilleure. Le compilateur écrit la meilleure parce que on dit une conversion, un entier directement en entier, là on dit une conversion, le float. Alors, on a a.f de x, on a f float de a. Donc, c'est la seule méthode acceptable dans le cas là parce qu'on peut convertir un float en entier. Donc, on a la méthode hadia. Qu'on dirait a.f de y, double. Donc, est-ce qu'il y a une méthode qui تقبل un double comme un argument? Non, il n'y a pas. Donc, on a une erreur à la compilation parce que il y a une méthode acceptable. Dirait b.f de n. هنا راح لما راح نعيطوا لا ميثود اف انت دو بي تقول لي هنا داوين على واش عيطنا لهادي واش قلت لك كي نديروا اون ريديفينيسيون لا ميثود هذيك اللي ريديفينيناها هي اللي راح سبستيتيو لا ميثود دو لا كلاس دو باز دونك انا تعيط اف انت دو بي ما تعيطش لا ميثود اف انت دو ا هنا ما كانش اون ريديفينيسيون تاع الاخر مي سي با اون ريديفينيسيون كون ياتي اون ريديفينيسيون راح نعيطوا لا ميثود اللي تكون هنا مي ما كانش دونك في لا ريديفينيسيون نعاود نرجع لكم انا نشفع عليها بيان دونك وين راحت alors نسيتها باش من لقيناها exactement قال لك والله قال لك dans ce cas la nouvelle méthode se substitue à la méthode de la classe de base donc هذه هي alors b.f de x float donc هنا لما نعيطوا كاين شحال من ميثود اكسبتابل كاين هذه باردون هذه اللي با اكسبتابل كاين دبل وكاين هذه فلوت اكس فلوت تاع ا دونك شكون خير ماناش غنديرو اون كونفيرسيون دونك غنعيطوا لا ميثود فلوت دو ا اف دي غاك بيان سور غنعيطوا دبل سي لا ميثود لا سيل ميثود اكسبتابل اللي تقبل ان دبل دونك غنعيطوا اف دبل دو بي دونك قال لك كوم ريزولتا قال لك لا cohabitation pardon entre surdéfinition et redéfinition peut conduire à des situations complexes qu'il vaut mieux éviter en faisant une bonne constitution des classes donc على بالي اذا وصلت لو بوين تاع لا فيديو يعني احتمال كبير ماكش راح تكون فاهم واش كان صار يعني باسكو généralement il faut éviter l'utilisation simultanée تاع la surdéfinition et redéfinition parce que راح تطيح في situation complexe donc il vaut mieux éviter en faisant une bonne conception des classes
دونك هذه هي البنك كلاس اللي تشفى عليها. دونك لا ريديفينيسيون قلنا تكون عندنا لا ميم سيناتور لو ميم تيب دو روتور، سي سولمون لو كور كي ديفيرون. هذه هي لا سول شوز. دونك هذه لا بارتي 1 تاع لا ريديفينيسيون. دونك لا بروشين فيديو راح نكمل لا بارتي 2 اللي نديرو فيها كلكو كونترينت دو لا contrainte de la redéfinition des méthodes. Donc j'espère que vous avez vidéo. إذا ما فهمتوش bien sûr ماذا بيا تكونتاكتيوني، ماذا بيا نزيد نفهمكم أكثر، ماذا بيا أنا نفهم bien sûr تاني، parce que ce sont des choses أنا اللي personnellement j'utilise pas. donc أنا واحد الناس يعني ماذا بيا نزيد نفهمهم أكثر. donc وصلنا للآخر تاع الفيديو، والسلام عليكم.